Utero wangixelela mina into bana wena ukubhaqile andazi ba ugula yintoni. Na for the check up. Mina ngixelelwa mina ngoba sibhanqa. I have to take my phone and call uVuyokazi indoda yakho ine-infection. Indoda imfonela ingane imtshela ukuthi mama ngiyagula mina. Ekugqibeleni side sasiva isizathu okanye sasibona isizathu esenze uTirelo kunye noVuyokazi balwa eSun City while bephumile kunye nezingane zesithembu. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So uTirelo ke noVuyokazi bade balwa, le fight bekudala siyilindile kwaye sava isigaxa sendaba esingasaziyo. Kwenzekayo ke uVuyokazi kunye noVicky ichomi yakhe lenayo ibithandana noMpumelelo iye yabiza uMpumelelo esahamba noTirelo bathi bacela ahlale phansi bafuna uthetha naye. Waza ke kodwa noTirelo kuba efuna ukuva. Waveza ke uVuyokazi uba yena besenziwa isibhanqa ngoba bevile ngoTirelo ba uMpumelelo ebekhe wagula. Bahamba noTirelo baya kwi-check up kodwa yena akaxelelwa. uMpumelelo ke phofu caba ebegula enesifo sangaphantsi, so bahamba noTirelo bayozichekisha. So uTirelo ke caba wawamxela ke uVuyokazi. So uVuyokazi yena besa confronta uMpumelelo ngalonto leyo. Into ke ngoku uTirelo waphakama wanomsindo yanguye oyiphendulayo lento, but I think uVuyokazi bebhekisa kuMpumelelo ngoba lokhu uyathi uVuyokazi ba uTirelo wava ngaye lento. Na uTirelo wachaza ba lento yenzeka around the time uMpumelelo caba wayeleli kunye noQueen Loli. Uye wathukisa ke nake echaza ba uTirelo angahlala naye uMpumelelo ogulayo kwaye useza ugula ngoba uMpumelelo uyagula. Wabe esithi uMpumelelo yena lento yenzeka 2 years ago, so aka understand ba kutheni uVuyokazi esaphinda evusa. Kodwa uVuyokazi naxethetha uthethe ngathi uMpumelelo usagula. Andiyazi ke kunobo mhlambi esi sifo sangaphansi esinganyangekiyo okanye sephinde wanesinye, but indlela athetha ngayo uVuyokazi kokoko naxa ummamela ngokwethukana noTirelo uthethisa ngongathi uMpumelelo usenayo into anayo ngoba uthi uTirelo angahlala nayo yagula nogula kakade. Abanye abantu ke bathi uVuyokazi ube rongo ngoba kaloku uTirelo at least umncedile ngomxelela ba yewethu intombazana iyagula le ndoda yethu, so khawuhambe uyozichekisha nawe. And ke uTirelo kuthiwa umxele in confidence, but ke ukuyena uVuyokazi nanko ethi bhutyu apha on national television for everyone to hear. But I think uVuyokazi yena beyibhekisa kuMpumelelo efuna ukubuza uphinda athini, and at the same time etha naye malunga nento mhlawumbe esithembu ke umhlaza uyisebenzisa naphofu icondom. So sekuvela ngokuba kwezi shenanigans zakhe azenzayo akayixabisanga icondom. Khanitsho ke nakuba nicinga ntoni ngayo yonke lento kaMpumelelo ne-girlfriends zakhe? Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.